Fundasaun Mahin konsidera konfrontu entre joven arte marsiais no arte rituais ne'ebé maka sempre akontese, tanba menus kontrolu husi governu. Grupu arte marsiais ne'e kuaze ke akontese iha tinan 20 nia laran ona. Oke. Signifika katak ida-ne'e se akontese dala ida, dala rua, dala tolu, ne'e ita bele dehan grupu arte marsiais. Maibé ida-ne'e hanesan fenomena juventudes ne'ebé maka durante ne'e ita la, governu la iha programa espesífiku ba sira. Entaun, konfrontasoens ne'e sai tiha ona kultura aat entre sira. Tanba durante ne'e kuandu konflitu akontese, Estadu ka governu haruka polísia maka bá atende. Maibé ministériu sira seluk hanesan Ministériu Edukasaun, Juventude e Desportu no Arte, Ministériu Solidariedade Sosiál, Ministériu Ekonomia, Ministériu SEFOPE ka ONU SEFOPE, ne'e la halo nia knaar. Entaun, bainhira kuandu konflitu iha, polísia bá, mas la iha ministériu seluk para atu bá halo atendimentu ida ne'ebé maka muda sira-nia mentál, ne'ebé maneja treinamentu sira ne'ebé maka sira halo, sai atraksi ida ne'ebé maka di'ak, ne'ebé lori sira ba fatin ne'ebé maka hanesan aprezentasaun atraksi para bele enggata ema ba nonton. Maibé, tanba durante ne'e la iha programa, entaun bainhira kuandu sira halo treinamentu, sai mai, sira sai tiha ona hahalok violentu. Ida-ne'e la'ós ona arte marsiais, mas ida-ne'e ita bolu kenakalan remaja ou fenomena juventude ne'ebé maka durante ne'e ita la halo investimentu di'ak. Entaun, nia sai ona mentalidade aat ida ne'ebé maka dehan ke sira bá treinu, sai mai, konfrontasoens. Tanba sá mak ha'u dehan la'ós ona arte marsiais, tanba ida-ne'e, bainhira kuandu sira bá treinu, sira halo konfrontasoens ne'e, la utiliza ona jurus ka ou tipu baku malu ne'ebé mak sira aprende iha treinamentu ne'e. Maibé sira utiliza ona hahalok violentu. Hanesan utiliza fatuk hodi tuda, harahun ema nia sasán. La'ós ona ba ema, maibé ba ona propriedade. Estraga ema nia kareta. Entaun ne'e la'ós ona arte marsiais, mas ne'e ita bolu vandalizmu.